Berarti Mak, saya tak kenal pertama. Kasih daging pada nggak mau guys, pangan dewe ya. Aku nggak tahu. Buka piring, Mak. Oh, nggih. Enggak, sudah kan. Kaca kok Mas. Nah, maaf ya guys, pakai lengan pendek. Panas. Di rumah kok enggak pakai. Beneran. Caranya loh Mas. Masa aku bakar-bakar tinggal sendiri, nggak ada orang. Mae masak angin, tidur di sana. Mae di sana. Kakakku belum pulang. Kapan-kapan makan apa nih ya guys? Dimakan duluan. Beres. Makan guys. Gogo nih, Sempet sumber. aku bawa anu. Sumber ini. Buzzer tuh bawa sempet guys. Banyak, Pak. Kapan gini loh? Ini kita Oh, itu langsung di, itu langsung di. kok iya kok kata itu kata ini. Oh, dua anu ya. Berarti ini ya. Ini kurang putih lah. 70%. Soalnya pilihnya di permainan. Ini kan anu, asam manis. Belum tahu, guys. Nanti enak kayak gini. Aku nak iki jane tiris bawang, dari cabe, dari daun bawang. Dan kelabnya di. Hah? Oke. Kan? Kan aku sudah saja.
makanan jangan lupa guys. Boleh buka. Dagingnya aku Di Udangnya main aja kok tak. Aku lupa kenapa ya, Wan? Hah? Udang, Apa? lepas. Kantor. Yo. Ini ada Apa? sama-sama. Aku tahu nggak cuma saya cuma terkesan sama. Yo belum. Bukan. Ya, tahu tomat. Bukan semua mama. Enak. Ya kayaknya mah. Kita mau makan. Ya. Oke, dulu. Terus, Mas. Enak kan? Yo. Tahu? Hujan. Enak. Tapi enggak sama itu. Iya. Oh iya. Ya ini kata cocok gitu. Kalau ini Benar ayam mak. Saya mau potongan yang mau tahu. Jadinya mama mau anak. Oke. Terus mas, baju. ini apa nih? Hah? Ini apa nih? Enggak ada ngono toh, tadi mau rumah.
Nah, dari sate ini setengah matang kan untuk kita kan. Malah saya Makan terus. Lagi makan ini saya. Mama. Beli apa? Baca ya. Udah. Tentang ini kan sama. Iya. Untuk saya sama ini. Minta dulu tak punya. Engkau juga ada lagi ke Ilonggo selada. Orang kita hanya kesuan atau senggocok mau? Tak matang dengan orang. Kita guys, kita mau makan dulu ya.